Цифра экономики наци проекчӗпе килӗшӳллӗн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пине яхӑн шкулпа вулавӑша, фельдшер пунктне ҫитӗ. Шомик ялӗнчи фельдшерпа акушер пунктӗнче пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пур та ӗнтӗ. Пӗтӗм яла медицина пулӑшӑвӗ паракан фельдшерсем халӗ хӑюллӑнах электронлӑ карттӑсемпе ӗҫлеме, районӑн тӗп больницине приема интернет уҫлӑхӗ витӗр ҫырӑнтарма пултарӗҫ. Пациент хӑҫантанпа чирленине, унӑн амбулатори карттине те кирек хӑш вӑхӑтра уҫса пӑхма май пурри пире валли пысӑк ҫӑмӑллӑх, палӑртаҫҫӗ фельдшерсем. Вӗсем кунтанах ытти тухтӑрсемпе ҫыхӑнса сӗнӳ-канаш илме те пултарӗҫ. Лазер принтерӗ пурри те тухтӑрсене кӑна мар, халӑха та ҫӑмӑллӑх парать. Анализ кӑтартӑвӗсемпе рецептсене ҫавӑнтах пичетлесе кӑларма май пур. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 77 объекта пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анастасия Федорова.